Tertono lewa, tuta inu mana ya ne yaso. Ya e miso le fatama sali inga le tato watunu. Ya iso se tafo Samoa. Ya na yai o tato fayo mtiuche le ne yaso. Ya awafa malofa fitai, utauti yae. Le ne yaso le lofa maleanga le leyo le tua. E fai masuyo le tato komiti le fionga le tete ifono ma le komiti. E fata alofa tuai le paia ma le mamalu sa wo. O mafai ona, toa i taunu i tono le tato malai nei matangi ala lua. Ya awale famo e moe le famo na tuina o fafi e fianga. O le ono sifuru tau sanga o lou maalosa o loto Samoa. O le afi e finei, ia o le antato muli mawina e foi. Le vaenga muli muli, ia o tato fafi e fianga o Tauvaga. O Mauluulu, ai maise o tato fa ili Samoa. Afi o maia, matala mai ao, susu mai, ma afi o mai. Ia o le taimine nei, ia fia e whaelo atu, ia tato fa masino. O tangata e siri o na tāua le whātino ina o lātou tiute, ia awa le whamasino ina o loutou ngā pātia, ia e ala i whawhiawhianga ma Tauvaga o le nei ono sifuru tausanga. Ile vaenga o Mauluulu, fia e whaelo atu, ia le awhionga ia tuiloma ini pene simanu, ia se tūlai e tuiloma se isida sila mai lātou whakwa. Se patipati mai, ia le awhionga ia tuiloma, ia se tasiwa. Loa tausanga ma leva o tautua ia i lausiva ali ma tamaitai whaiaonga ma taua veina le fua o le tātou watunu ia i so se i tuo le larolangi whamasino no na lua ia i le toi tau whailoa le fionga ia ma iava vi inga fui mono ia o se tasi foi o tamari o le atunu ia ua leva o le tautua ma au na eala i whawhiawhianga wha Samoa ia i le tono Hawaii ia i meise foi o tono le tātou watunu le nei. Ia ma le whamasino lo na tolu, ia e fia e whaero atu, ia le fionga ia Asiata, Marvin Solomona, ia o tato whamasino lo na tolu lea, ia sei patipati mai, ia le sunga ia Asiata, ia se tasi o sui, tuai o le tato au siva, a li matamaitai whaiaonga, ia o lo tau whaipe whalau i lo le tato watunu, i tū manga nua le Pasifika. Ia o le tato whamasino, o le tato Tauvaga o whaili Samoa, tato vaenga o string band, ia e le tō tau whailoa, ia le sunga ia Tanuvasa, whamanatu Solomona, ia sei pati mai, pati mai tato o tunu. Ia, sunga ia Tanuvasa, o loa tau sanga o auna, i le tāleno le musika, ia meise tō te sira i lungo le TV, ia i le whamasino ino le tato Tauvaga fōi leo le Star Search. Ia le whamasino lo na lua, ia le whatua ia whalangilangi tunu popo, ia ole te tasi o tamaitai musika, ia ai maise foi, ia o tele o tausanga, ia o auna pere nei tāleno le musika, sei tūlai ai lunga, whamulimole, ia sei palpati mai tato o tunu, ia ma le tato whamasino lo na tolu, ia o tato fia iai, ia na fionga ia Asiata, Marvin Solomona, ia a whaia te toe, tō manatu i tuai, i le tele o tausanga, ia o le sunga ia Marvin, ia se tasi foi o li musika, i te tono o le tatou watunu. Ia se toi tu whatasi o tō wao, ia o tatou whamasino ia, leo le a whamasino ina tatou Tauvaga. Lono winga, a whaia whale tonu lau sila, malau mai tau, i le whamasino ina, a ue te sue tatou whamasino. Ia, hei! Hei, hei! Ia o le amatalia le tātou Porkalame, le tātou Tauvaga o Mauluulu, ia fia e whaelo atu, le au taravau me to tisi mai le awhionga o manonouta, ia i le lātou siva Tauvaga, i le nei e fiafi.
Sivare na manunu uta. Ya e kare sia me tisi. Ya ore au tū lava o tātou whawhiwhianga o le neto sanga ia e tatai lava tātou au tū folau ma le whātua tua. Ia whia e whailo atu, ia le tātou whaili, ia o le aso ai, ia o le whaili o whaingoina o le Lady Valoa, mai le awhianga o la lovaya, i le lātou Pese Tauvaga o le nei e whiawhi.
Ya la mele tu fatase yo wao ma na ia le tapenanga le tatou faili na lei valoa mai le afioanga o la rovaya ya ma lo le tatou faili ma lo le tapena ta ton foi ya ele titi se taimi le tapena ile tatou fa moe moe ya me se o le tapenanga o le tatou pese ya pese au tu o le Tauvaga folau ma le fatu tua ya na wanga ya tulunga le tatou komiti ya tina si papa mai la fianga sa le panga ya lo lato sao le tato famla tuino le ono spurto sanga ya fa masa usawia
Ia whangaro atu le tatou au siva lea mai. Si papa i sa lea panga le komiti a tina, ma alo whaafitai. Ia sa i patpati mai le tatou au fia. Ma nei a foi le swinga lea o le toninga i le vavai. Ma tango fie le la ei, a meiso tatou komiti. Ia o le tatou au siva e so ai. Ia o le tatou au siva o whaingoina. Return to Paradise Youth Group, mai le afioanga o matautu le whanga.
Ia patpati mai mo le tatou au whawhiawhia lea. Ia mai le Return to Paradise mai le awhioanga o matautu. Ia I le whanga. Ia aua nei ngalo o fuafuanga uma. Ia e maise o tatou Tauvaga le nei tausanga. Ia e te tai uma le tatou au tūk. Ia o le wholau ma le whātua tua. Ia aua nei ngalo o mailo wa inga. Ia e mai moa ma mori mawina le nei tausanga. Au whafonga mai po I tatou whaile leo le tamor whasalele. Tamor whasalele ia on whasauni mai le pito I tua. O tau so ai. Ai whia whairo atu. Le komitia tina mai le awhioanga o ale sai sisifo. Ia o le awhawhia le rato siva tauva o le Mauluulu le nei awhiafi. Ale sa o saungi. Sauia!
Ia se pati mai le tato. Ia komite a le sa. Ia komite tina le sa sifo ma lo fa fetai le awai mai le nei tausanga i le fa moi o le tato tutotasi. Ia ma lo fa fetai lo tausao. Ia le titi le taimi ian ta pena inai. Hey! Ia ma lo lava le onsai. Ia o leo tato to ai tau no mai le fa iunga le nei fiafi. Ia e fia e failo atu ia le tulanga o tato Tauvaga o Mauluulu o leo fa mai atu. Ia le komite tina ia le sai sifo ia tato Mauluulu na Tauvaga mo le nei tausanga ia war famna tuina o le ono sipuru tausanga o le tato malotu to tasi. Ia o le tauolunga foi le nei ia o le tato fafianga o tato faili Samoa string band ia o le Tauvaga o le nei tausanga le tato tutotasi. O le faili o le asoai e le tau failoa o le faili le nei e lua tausanga saso o avea masiampini ia o le teuila i le tele o tausanga i tato fafianga le nei o faili Samoa o le foi lau te tumailo latou tauau ia e fia auai i le Tauvaga o le ono se furu tausanga o le tutotasi tatonu ia te le voiso latou sao i le falau loina o le tatou o tuno te fia e failo atu le nei a fiafi tu fatasi o tau ao ma eva pen ia mai le afianga o mata utu le fanga pa na ia latou tuaninga ia ia sama latou ula lau fai ia ma latou pale na Samoa o leva na o mai le afiafi ma mau le meo mai ai ia latou mai tua ia fa masau ia Samoa, que tau tuna, si o tai oa, la wanganu uiau umau, se iau o la vai le whaababau, ai ono sai i le mawhainata, pa ai i le tua o
tua tua na Samoa na Samoa fa amua le tua o ia oro fa mai o ala vani bua buanga tele ko itu mau pero au ai te fola umalo si malefa tua tua na Samoa na Samoa fa amua le tua o ia oro fa mai o ala vani bua buanga tele ko itu mau pero au ai te fola umalo si malefa tua tua au olo no se fuluta usanga waulia le ala lea o te pese pese ai Samoa tulai uani ani alau fua lompale le whainga ta mai tiore maeva. Te pati mai. Ia mo le tātou wha ili le nao leo o taurunga ina. Ia le tātou Tauvaga o le nei tausanga. Ta ilo iai. Ia e pule afa masino. Ia peto e maua situlanga le maeva. Ia le tātou Tauvaga o le ono sipulu tausanga. E o ne ngalo